Туохха терапия отделениетыгар санитаркалаабыта. Мин буоллаҕына бытовой службаҕа 16 сыл манна оройуон гиэнигэр үлэлээбитим. Уонна ол кэнниттэн кыратык тохтуу диэн бараммын налоговай службаҕа 11 сыл үлэлээн бараммын онтон пенсияҕа тахсыбытым. Инньэ гынан орто дылы пенсиялаах буоламмыт олоробут. Бу кэргэним коллекционердаата. Инньэ гынан бу манна оройуон коллекционердарын кытта бииргэ алтыһан, арааһынайы барытын мунньан, бириэмэтин онно ыытар уонна оттон ону таһынан баайынан дьарыктанар. Мин буоллаҕына, оттон бастаан пенсияҕа тахсан бараммын, бастаан чааһынай ыалларга дьиэ тутуутунан дьарыктаммытым. Онтон кэнники бу ылайан-элэйэн Айылҕа биэрбит туһунан күүһүнэн дьону кытта алтыһаммын дьону эмтиибин. Холбоспут дьоннор оттон оҕо төрөтөн, оҕолору улаатыннаран, үөрэттэрэн, ол кэнниттэн үлэһит оҥортоон, ол бэйэлэрэ ыал буоланнар кинилэр оҕолорун көрөммүт, сиэннэрбитин көрөммүт улаатыннартаан, дьиэ-уот тутуутугар онно көмөлөһөр, туспа ыаллар. Онон бириэмэ бара турар. Ыал буоларбытыгар кэргэммин манна театр, театрга булан кулуупка сөбүлүү көрөммүн хаҥа дьылга сөбүлүү көрөммүн онтон ыла дьэ билсэммит ыал буолбут. Оннотон Кэргэним наһаа сымнаҕас киһи, мин буоллаҕына арыычча ускульчивайбын, ол гынан баран кини миигин дьаһайар буолан истэммин кини угуннаан миигин оттон баччааҥҥа дылы үлэһит оҥорон кэллэ. Ол иһин дьоҥҥо сыһыана үчүгэй. Үчүгэйдик таптаһан холбостохторуна бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, көмөлөсүһэн, ситэрсэн биэрэннэр оҕо-уруу төрөтөннөр олоруохтарын наада уонна билиҥҥи үйэҕиттэн урукку курдук буолбатах, ас-таҥас элбэх уонна үлэлии буоллаххына үлэ уох тиийдэр даҕаны үлэ эдэр ыччаттарга элбэх. Онон тугу даҕаны улахаҥҥа кыһаллыбатталар бэйэлэрин олохторугар үлэлээн-хамсаан, үөрэнэн Бэйэлэрин талааннарын арынан сырыттахтарына аныгы олоххо элбэҕи ситиһэллэр уонна айылҕа биэрбит талааннарын барытын арыннахтарына үчүгэйдик олоробут. Ити оҕолоохпут. Уоннаттан оҕолорбут бары үлэһиттэр, сиэннэрдээхпит. Сиэннэрдэрбит үөрэнэ сылдьабыт диэннэр. Биир үлэлиир Санкт-Петербурга. Сиэннэр улахаттар. Сахабытын эдьиий Марфа Өйкөһүнээттиин эдьиийдээтин Хамону Бакрамова Александра Ильичнева туоругар олороллор этэ. Оҕонньорунаан Бакрамова Иван Иванович олорго таххаммыт таххаммыт дьиэлэнэ дьиэлэнэ сылдьаммын бу кыыһы көрөммүн Эрийсэн улахан билсэммит. Таҥара диэн кистэлэҥэ диэн бэйэ-бэйэни убаастаһыы диэх диэн уонна туох эрэнсии ону өйдөһүү буоллаҕа главное бэйэ-бэйэни өйдөһүү. Уонна кыратыттан кыҥка-ханка хас кэпсэтии ханна барыа ханнык баҕар семья баар диэн ону барытын тулуйуохха наада. Ону Главное өйдөһүү, бэйэ-бэйэни өйдөһүү уонна убаастаһыы дии саныыбын. Оҕолорго бүгүн туох барыта аһаҕас, сүрдүү олоруохтарын наада, үлэлиэхтэрин наада, үөрэхтээх дьон буолан, үөрэхтэрин бүтэрэн ыал буолар буоллахтарына, буоллахтарына семьяларын өрө тутуохтарын наада. Оннук уонна үлэ буолан үлэлиэхтэрин наада, үлэһит дьон буолуохтарын наада. Оҕолорун Биһи Чөркөөххө олоробут. Бииргэ холбоон олорбуппут биэһин иккис сыла. Оннукпут. Үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьан билсибиппит. Онтон үөрэнэ сылдьан холбоспуппут. Мин тыа хаһаайыстыбатыгар Ой да оннук үлэлээтим. Чөркөөххө урожайта аҕалаан, Сүөһү биригэдьииринэн, отделение управляющайынан, онтон сопхуос дириэктэрин солбуйааччытынан, партком секретарынан, онтон алта сыл устата Сайдыы сопхуос диэн саҥа Сайдыы Сайдыы сопхуоска дириэктэринэн Михаил Ефимович Николаев оччолорго министр этэ, кини таар бүбүкээнэн алта сыл толору үлэлээбит. Кэргэним Мария Егоровна бухгалтер, колхозка бухгалтерынан үлэлээбитэ. Үйэтин тухары чобулаахтар, суот-учуот үөт оҥороохпут, алыс сиэннээхпит, хас даҕаны хос сиэннээхпит, билигин чөркөөххө олоробут. Кыра уолбут бааһынайдыыр, онно көмөлөһөн сылгынан, сылгыга туох баарынан бэйэбит көмөлөһөбүт. Мин холобура кыһыны быһа сылгы аһатабын билигин 47 аһаастаах. Эй, 77 аһаастаахпын, 78-пын буо алтынньы туолаары Атын үрдүгэр сылдьабын, кыһыннары айаннары инньэ доруобуйа ыйытабын. Билигин да сиэннэрбитигэр көмөлөһөн, оҕолорбутугар көмөлөһөн олоробут. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, ыарахаҥҥа биир буолан, сүбэлэһэн, амалаан олоробут. Мин дьиҥинэн уҥа илиим, хаҥас илиим бэйэм буолабын. Кини дьиэтэ-уота сылаас, аҕа үөлээннээх буолан үлэни үлэлээн кэллэҕим буолуо. Бэйэм өрөспүүбүлүкэ норуот хаһаайыстыбатын үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын улуус олохтооҕун, Дьохсоҕон уонна Октябрьскай нэһилиэктэр бочуоттаах гражданиннарабын. Онон билигин даҕаны олорор сыал-сорук элбэх. Онон бэйэ кыалларынан сайын бу Чөркөөх оскуолатын бүтэрэн баран оскуолатыгар саха тылын учууталынан үлэлииринэн манна үөрэх управлениетыгар начальник солбуйааччынан аҕыс сыл устата үлэлээбитэ. Туохтан наһаа үчүгэйдик үлэлииринэн Чөркөөххө оскуола дириэктэринэн үлэлии сылдьан эмискэ сүрэҕинэн барбыта. Чөркөөх оскуолата улууска, республикаҕа бастыҥ оскуола буоларын иһин коллективын тутан үчүгэй баҕайытык үлэлиигин Кистэлэҥэ бэйэ-бэйэни өйдөһүү да эбит. Холобура, үөһүн биир сыл буолла. Дьиҥинэн былырыын туолбута үөһүн сылбыт. Ити ковидынан имээссээн өлүү кэҥээн. Быйыл уже үөһүн биир сылбыт буолла. Онуттан ити эппитим курдук бэйэ-бэйэни өйдөһүү, бэйэ-бэйэни убаастаһыы, сыыһа оҥорор буоллахпына, киниттэн сүбэ ылан, холобура кини сүбэлэһэр, мин сүбэлэһэбин. Оннук олордубут. Үс оҕолоохпут. Курааттым өйдөр эбит диэтим дьылҕам. Оннук буолар эбит дьэ. Өссө тыһан онно бэйэм харахпыттан бэйэм үлэһэн. Бииргэ олорор кыыһым туохха курортка баран эрэр эбит. Ону проводина буола турар эбит. Ону кини били одноклассниктар иҥэн мустаннар. Арай онно кини баар эбит. Ону арай көрдөхпүнэ буоллаҕына скромнай баайы уол. Арай миигин уора-уора кистии-кистии дэлби көрөөр. Дьоннук саҕаламмыта. Тугуттаах буолуохха наада бэйэ-бэйэни өйдөһөн, ыстаһан, ыарахаттар да баар буоллахтарына ону достойно туораан. Ну, главное то ыал буоллуҥ да оҕолоох буолбатах оҕо семьяны. Буолла да бара турар.